Dai hpawt na ten hta n-gun jawm la na mungga ga baw gaw, ru madung ngu ai lam hte, wenyi n-gun atsam jawm la ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Mungga npawt chyum ga hpe hti na nngai. Yawhan daw kaba 15 kaji 5. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai. Nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Karai Kasang a mungga gaw an nau ni yawng hpe aten shagu ga shaga nga ai re. Ya sha anhte na la sai chyum mungga gaw, lakung lakying hta asi law law si wa lu na matu, ru madung hta jung noi nga ra ai. Anhte a sak hkrung lam ngu ai lakung lakying hta asi law law si wa shangun ai tsabyi ru madung gaw, Madu Yesu Hkristu rai nga ai lam hpe, ndai chyum ga gaw adan aleng shaleng da nga ai. Hpaji tam ai ni, hpaji chye chyang kunghpan u ai asi law law si wa lu na ru madung, magam bungli shachyen ai ni, magam awng dang asi law law si wa lu ai ru madung, majan hkat ai ni, majan dang ai asi law law si wa lu ai ru madung, masing masa woi awn ai ni, awng padang asi law law hkam la shangun lu ai ru madung, sasana amu gun ai ni, wenyi shu ai asi law law si wa lu ai ru madung, hpung shingkang dan hkung lam a ru madung, dai ru madung gaw Madu Yesu Hkristu nan rai nga ai lam hpe adan aleng hpaw hpyan shaleng da nga ai. Dai majaw, amyu gaw gap lam a awng dang ai asi law law si wa lu na ru madung, Madu Yesu Hkristu. Mungdan gaw gap lam a awng padang asi si wa lu na a ru madung, Madu Yesu Hkristu nan rai nga ga ai. 2022 ning hta anhte jawm hkawm nga ai hkrunlam mung, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai hkrunlam rai nga ai. Dai lakung lakying hta asi si wa lu na a ru madung, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Shinggyim masha shagu yubak ari kaw na lawt lu na lam tam ai ni hkrai re. Dai yubak a ari kaw na lawt lu na matu, makam a htung tara ni gaw lawt lu na lam sharin ya ai, lawt lu na lam hpe hkan shangun taw nga, galaw shangun taw nga. Rai tim, chyeju tara ngu ai Yesu Hkristu gaw lawt lu na lam hpe shi hkum nan galaw ya ai. Dai galaw da ya sai lam hpe kamsham hkap la ai ni yawng, yubak a ari kaw na lawt sai. Yubak a ari kaw na lawt lu na ru madung mung, Madu Yesu Hkristu nan rai nga ai. Shi hte hka jang, anhte hpa mung n galaw lu sai. Lakung lakying hte bung ai anhte a shakut shaja taw nga ai lam a byin tai awng dang lam a ru madung, Madu Yesu Hkristu nan re. Tsabyi ru madung, Madu Yesu Hkristu hta jung noi ai hte, asi law law si wa lu ai ni matut nna atai nga ga law, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte wenyi n-gun atsam woi la nngai. Sumru shagu shi a chyeju, myit dum shagu nye mi pri pru, shakawn n ma, hkai dan n ma, shi a chyeju hta ngai shim na lu ai. Myit hkyi lit li pu ba rai tim, ngai gawng run lam dam wa rai tim, Madu ngai hpe shaga dingren, lam woi ai Madu hpe ngai lu ai. Htaw sung sing na garai, ngai hpe chyeju lam de woi ai, htani htana atsam mung shi, ngai hpe jaw sai hpe jai. Mungkan a laru hta, ngai hpe magaw maga ya sai, shing mai lunghkrung n sa, chyeju ngai hta grai ngan law nga. Madu a shaga ai nsen, ngai marin ngai na lu ai de, nye myit kraw hta kabu lu nga, lawm woi ai Madu hpe lu mi ai. Chyawm sumsing na garai, ngai hpe chyeju lam de woi ai, htani htana asak mung shi ngai hpe jaw sai. Mungkan a laru hta ngai hpe magaw maga ya sai, she mai lunghku ntsa ngai hpe lam woi la ai. Chyawm sumsing na garai, ngai hpe chyeju lam de woi ai, htani htana asak mung shi